Amin ambo. Ungge Wali. Hey! Yang tahu lagunya boleh goyang. Hey! sampai duduak siko pantang tarupalah. Pinjam ka rodes awak. Pinjam bang yo. Cubo pinjam yo. Abi, abi anu kong. Oh, limit. Indak. Ayo, cando lah, dia duduak dah penuh, bayar lo, baliak-baliak dalam rumah tu ko deh. Kalua ka dalam. Manyomak ayo di depan pintu rumah urang. Ayo tengok yo, ha. Baranak, baranak juo. Salang anak dia nak nonton, padahal amak adang nak nonton. Hah? Tabuang tinggi di rumah. Buyuang yang ado sikonyo. Oh, tabuang tinggi di rumah. Tabuang tinggi di rumah. Buyuang yang ado sikonyo. Sapo imbau dulu? Yang cewek, yang cowok dulu? Mano? Cewek atau cowok? Ha, yang mano? Ado Mira, ado Adi, ado Tabuang. Sapo dulu? Nampaknya ini tidak sabar buat seluruh pengunjung, ya. Oh. Minta. Oh, betul. Ayolah. Sabar dulu, ya. Awak imbau yang ganteng-ganteng dulu. Kita berdoa bersama Adi Chan. Adi Chan Yuang. Lopen ni nyo mongok lu, Mak. Oh, sasak ongok apo sampai kamai. Tan jauah dari Sungai Aguang tan lah. Nak jo odong-odong ajo ko. Jadi, saongok tu jalan di, odong koma tu. Jadi, parah kodong-kodong palo batu, ye. Jadi, sosok ongok nyo lah kamai. Jadi, lopen ongok dulu ka bawah lu. Ndak, ndak, lopen ongok cam tu doh. Lopen reda dulu. Ha. Sosok ongok inyo tu. Kalian ko copek bono lopen ongok. Wah, iyo nyo di. Yang galak-galak di. Ambiak minang sasorang. Suang dek Topik. Sasorang nyo. Untuak Tabuang atau Mira, suang cari ambiak sasorang ko. Oke, ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam kami ucapkan buat hadirin, ya, dan juga tuan rumah di malam hari yang berbahagia ini. Ya, beko, sebelum rekan ambo Yuang Tabuang, untuk beberapa lagu ke depan, ambo akan hadirkan dulu tembang-tembang spesial untuk Bapak Ibu ataupun hadirin yang ado di malam hari ko. Oke, baik, satu judul, Oh Cuman Tahu, kita akan hadirkan. Onde Mak oi, Sungai Kampau Mak oi, ayunyo jonyo tampek manyosa jo manyamuah. Di situ padang mancai batu, mancai kosio. Acu manganta ka nagoi uwak. Oke, baik, demikian tadi satu tembang Ocu, Ocu Mantau baru saja kita hadirkan di sini bersama Pusako Tuo. Ya, baik. Buat fans beratnya Yung Tabung, ya, mohon bersabar, ya. Berikut satu tembang Minang kita akan coba angkat di sini sebelum nanti bersama Mira Marsha. Baik, satu tembang yang cukup populer yang pernah dibawakan oleh Fauzana ataupun David Istanbul. Lah Manyuruak Tampak Juo. Abang Bari ngimbau. Abang, abang. Abang Bari. Baik, baik. Baik. Kulik duko. Apo tu? Oh, iya. Oke, baik, demikian tadi dua buah tembang telah berlalu bersama saya sendiri. Baik, kembali buatnya Yuang Piwo. Terima kasih. Oke, baik, langsung saja saya ambil alih ya. Berikut ini, ya, nampaknya sudah tidak sabar lagi ya, fans dari Yuang Tabung. Sudah standby di depan, di samping, dan juga di belakang yang nggak sabaran ya, pengen melihat perform dari ya Yuang Tabung. Baik, kita panggil buat saudara saya, Yuang Tabung. Kita persilahkan. Cek, lo, lo. Oke, terima kasih buat ya rekan kita bersama Bung Adi Chan. Dua kemasan berlalu bersama beliau. Sebelum juga bergabung bersama kru yang lain, rekan-rekan yang lain, bersama Nono. Iya. Eh, Nono, Papa. Iya. Ya, selamat malam aja buatnya tuan rumah. Terima kasih telah memberi kepercayaan kepada Pusako Tuo Kampar untuk mengisi acara. Acara apo? Koyek. Oh, iya. Mudah-mudahan ananda kita yang khitan lah sudah sunatnya kan? Alah. Mudah-mudahan ananda kita yang khitan kelak tumbuh dewasa menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa, bangsa, dan agama. Ya, amin. Awal jumpa satu nomor saya coba dulu. Sebelum bergabung bersama rekan kita yang lain. Oh, iya, ije sik gayang aja ni. Oh, iya, malu ini, jang. Habis lulu gigi deh. Minta ke piwo lah. Alah, alah. Satu nomor saya start dulu dengan sebuah nomor lagu saya coba. Samantaro saya coba dulu. Apo di ni pane yo status kalian 2-3 hari ko, sak ko lah. Dah beres, sak ko lengkor. Apo permasalahan? Den kurang, tapi den yang tambah. Apo, Mak? Sebuah nomor lagu Samantaro. Iya. Lomak lo main siko. Awi ambiak kami dua. Hei! Ngomong-ngomongnyo. Nyi. Cuma kan tu, ha? Nyi. Baik kali. Angek tu nak. Ambo ikan biru dulu, yang. Luar biasa. Kau anak tuan rumah gak aku? Nyo. Habok sodo nak. Iko ko ati lek, rasa ingin tahunyo labiah godang kini ko. Bisuak kelak tumbuah dewasa, bisuak pasti codiak anak ko. Ha. Yo. Lagu apo lai, Mak? Jo sombong ni sah, cako den malagu bo. Kayo di dunia samontongnyo ini. Sombong juo kalian tu. Lagu apo yang mau ngak dek? Hah? Kambiang cunduang. Oh, cubo nilai ko cunduang dak? Batang di awak, buah di urang. Ha, batang di inyo, awak buah ye. Ha, ti ulio ko tenang, tenang. Tenang ayo. Susu ado ndak susu? Lai kan? Ah, tiang. Aman kok. Pokok yang asal kau ni pentas kami punyo buah kau mak lah. Ha, men tengok lo, Yong. Awas, Yong, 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 Yong. Berarti satandan, duo tandan, tigo tandan, awak punyo duo piwo lah. Panjik dang kau mah. Eh, tadi bawang. Lai sado siko do panjik dang kau. Ajan pakai canggu kami muka asuo piwong kui ko. Oke, kami cunduang, ya. Mulai, mulai, mulai. Sebelum bergabung bersama Nono saya. Iya, Nono. Eh, anak papa, nah. Hah? Apa? Ya, berangkat. Kalian sudah sekolah, Nak? Sudah bagi lapor? Alah. Jan lah lamo bagadang, Nak. Ah, jam 9 lewat 75 baliak lah, mo. Oh. Iyo, nah. Lelok nak mu, nak, jatuah, nak. Oke. Request dari amak-amak kami minta lagu Kambiang Cunduang, batang di awak, buah di uang, STNK di awak, BPKB biam di uang. Oke, buatnya sanak-sanak Ocu yang lagi nonton di Facebook, ya, selamat malam aja semuanya. Bersama Pusako Tua Kampar, sehat selalu. Salasai, Mak. Iko yang basunat tu, Mak. Iyo. Nak, kami lah sayang. Yang mano basunat tu? Wang nan basunat tu, Nak? Ndak. Woi, lah basunat, ang? Alah, cubo tengok ngenek. Cubo tengok ngenek. Macam nangih. Nyo urang cam itu batanyo, dulu, urang batanyo tu, ye, nak cam itu kok gigi lo balulun dulu tu, iyo. Tu apo tu, tu pawi? Tanyo elok-elok. Woi. Nak, siapo namo sayang? Anip. Ampang, cubo urang tanyo yo antu. Siapo namo ayah awak, ang? Bocok. Botiok. Iko tu calon-calon anak durako tu. Namo ayah namun-namun ajo deknyo. Namo amak? Eti. Botiok samo Eti. Iyo nyo, Mak. Iyo. Ndak buliah macam itu doh, Nak. Aneh amak, Nak. Yang mano? Yang mano? Yang mano ko? Lelok tunjuk. Yang bakacamato tu. Yang mano? Yang manutuik-nutuik ko tu. Lai galak tutuik tu. Paji ko mutang nutuik dak tatutuik doh, Mak. Ambiak gigi tau. Woi. Aduh, akak mangadi, yo. Ndak. Ndak ado deh, Co. Oke. Konco. Iyo. Nampaknyo kini, Su. Hah? Kini. Oke. Apo tu? Nampaknyo di hari spesial ko, apo namo, salain pado acara khitan, mako topik pulo ulang tahunnyo di hari ko, anak kito yang khitan. Iyo, Cu. Oh, namonyo siapo tu, Cu? Rizky Ramadan. Rizky? Iyo, Cu. Iyo, Rizky Ramadan. Yo. Dan duonyo tadi? Batua, Cu. Dapa? Dapa so yang sunat tu. Dapa? Yang ulang tahun. Rizky. Rizky. Ya. Oh. Kita coba dulu bergabung bersama Rizky, ananda kita. Ya, di sini, Nak. Ya, kita coba dulu acara potong kue bersama Rizky. Hari ini, hari yang kau tunggu. Goyang apo cando ko? Oh, ganti baju. Oh, ganti baju. Goyang apo namo tu, Nak? Goyang cando ko tu. Goyang apo namo, Nak? Goyang apo namo? Goyang pocong. TikTok. Goyang pocong tu ko. TikTok. Ah, TikTok, TikTok. Oke, sambil tuan rumah anak-anak korban YouTube. Ya, sambil menunggu anak kita, Rizky, ya. Kalau suaro lombok-lombok basah, ndak apo juo, Mak, ye, memang ndak lalok-lalok urang, Mak. Iyo. Malam tadi jam 4 sampai rumah. Alah, akhirnyo. Ah, masya Allah. Iko ayah nan Pamannyo. Kalau iko? Amak. Yang mambao kaco ko? Oka. Okaknyo, iko laki kakak tu. Oh, ndak. Paman tu, kakak lah balaki. Alun, eh? Alun, eh? Weh, langsung jan. Sekolah, Bu. Anu sekolah lah, culai mah, Bu. Payah dek nang. Maborik nang. Ado lo cucu yang borik, eh. Suruah kakak ko deh. Oh. Ah, elok-elok balagu kek gigi yang pocah kacuruk. Ndak gigi nu pocah kaco pocah. Belong lagi. Lah. Nana tu cantik mak, nana mati, nana gigi dah. Gigi, gigi, kalunya pagi-pagi. Cubo lagu lah, komai, komai. Cubo lagu Ayahku So Cantik, capek. Cubo lagu. Lagu, lagu. Awak suruah nyo balagu. Komai, bang. Kau pandai balagu macam tu. Capek, capek. Capek, cubo. Ha, cubo lagu ayah. Ulang dia, ulang dia. Ayah tu cantik, perempuan banyak muda, anak banyak. Hei! Hei, antai lah. Wang nanti dulu, Wang. Dongon musik adunak. Iko lah laju jo. Apo nyo lah? Setan. Nah, ulang, ulang, ulang dia. Apa? Anak Susanti, apa jo, wang lelok, wang. Ha, tu agak empat. Ha! Ayah tu. Susanti, perempuan banyak muda, anak banyak susah, jalan tutup mata. Tak nampak tu, Lang. Uang dah ringgit, anak tak ada heran dah. Ente tutup Kaki, kaki. Awas dilongkang, oi, kaki melompat. Ah, melompat. Eh, jaga depan ada longkang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ado lah sudah tu malagu. Yo kacau aja. Siko tek inyo ah. Oh, betul. Ai Susanti. Cubo, jan laju-laju. Baik-baik, yuk, santai, santai. Cubolah. Ah. Ayah Susanti. Ayah. Perempuan cantik, Ah. Perempuan banyak muda, Ah. Anak banyak susah, Iya. Jalan tutup mata. Ya. Uang dah ringgit, Ah. Anak tak dah heran dah. Ah, ya. Sampai tutup mata, anak tentu janda. Ada. Mari kami, oh mari sayang. Yo, nak. Ikutlah anak, meme jangan bimbang. Main apa? Marilah jalan, entah cepatlah cepat. Awas ilongkang, oi kaki melompat. Mantap. Meme, jaga depan ada longkang. Iyolah, ado lampangnyo. Siapo nyo dapat kanai lampang? Ah, ni tetanti, payah mancik piti. Ah. Paruik lah babunyi, indak makan nasi. Tolong dibuekan kami, mi abui. Hei. Ah, makasih, Yong. Ane yang ulang tahun. Hah? Kalau dak dibuekan kami baranti. Jan. Kalau Mano rezeki tu? Kalau awak baranti, pasti indak dibai piti. Tibo di rumah. Kalau indak dibai piti, urang sado lari. Kalau lah lari, wak paso gerenda gigi. Asa nak enak. Itu dia tahu. Oke, punya Rizky, ananda kita yang ulang tahun mana? Mana Rizky? Hari ini, hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu. Abang dak mau yang modal dikit yang aku beri. Doa setulus hati. Lah, lah, lah. Iko nan sunat kau, Cung? Iko, iyo juo. Bilo sunat kau? Bilo lah sunat dah, nak? Lah. Senen? Hari Senen. Hari Senen. Ai, ko ndak Senen ko? Wang le mele, Jong, Jong. Ayah. Hei! Ari ko ndak hari Senen ko? Ari apo sunat tang nak? Ari apo? Alah, alah bapo, woi, bapo hari? Lah saminggu. Oh, lah saminggu. Tu apo ni? Apo ni tu, Jong, jalan ni? Heeh. Anu sehat, neh? Eh, woi. Alu kayang anu, woi. Woi, kalau kini, kalau sunat capek ang. Pakai helm. Woi. Lah saminggu basunat, nak? Alah, biasa. Apo namo wang, Yong? Muhammad Rizky Ramadan. Muhammad Rizky? Ramadan. Ramadan, bapo umur? 11 tahun. 11 tahun. Kelas bapo, nak? Ah, naik kelas 5. Naik kelas 5. Lah pasti nanyo dulu. Alah. Alah. Lah bagi lapor. Lah bagi lapor kan? Alah. Alhamdulillah. Ah, kalau anak? Dafa Aditya. Emang? Dapa? Aditya. Oh, panggilan, panggilan, panggilan. Dapa. Dapa. Bapo umur, bapo umur? Kelas bapo? Kelas 4. Ompek. Iko nak, iko kelas 4 naik kelas 5. Kelas 5. Itu kelas 5 naik kelas 4. Kelas, weh, turun tu. Mintanyo kinyo kelas 5 naik kelas 4 itu turun tu. Paji ketakuik wang nyo lah elok tak? Ado lah naik kelas 5 ke, Sapo namo Dapa? Dapa Aditya. Dapa Aditya kelas bapo nak? Nak masuk kelas 5. Oh, nak masuk kelas 5. Sekolah di mano, nak? Empress. Empress. Impress, Empress. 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 Empress mano, Ro? Di mano? Dek Gonduang. Gonduang. Mano ki yo? Den dak wang siko, Ro, Yong, tantu lah den Gonduang, Ganduik ka. Mano ki yo? Mano ki yo, Ro? Mano kek mano, Ro? Dalam tu. Tunjuak, tunjuak. Ayo. Dalam tu. Ah, tio. Oh, situ sekolah. Dokek jalan dok ka Congkiong, tuan. Nah, tio. Oh, situ Gonduang namo, Ro. Oh. Hah? Apo tantu bo den, no? Oh, Gonduang. Sok kalau nelpon wang mano, cunyi, Gonduang ni. Ah, luar biasa. Sampai Gambung lang. Gambung, tenang, Paji, tiang tuang. Nah, kami nak, kami tenak, kito mulai acara awak. Iyo. Dokek, dokek. Nah, dokek, dokek. Kamera, kamera. Tolong ni, yo. Keluarga tolong memainkan apa, memainkan kamera. Ah, iya. Ane yang, Oke, kito mulai acara yang pertamo, topik yang ulang tahun iko apo iko? Kok duo? Rizky. Yang ulang tahun? Hah? Potong kue untuk sunat ko jo atau yang ulang tahun? Yang ulang tahun. Rizky. Indak, sapo tu? Ah, abang Dapa. Indak ulang tahun. Tigo, dak apo guno. Apo ayah kalau nyabuik atau datuk kalau nyabuik tadi? Oh, ulang tahun bulan ko. Ulang tahun bulan ko maksudnyo bulan ulang tahun. Ndak inyo ulang tahun do bulan. Ndak inyo yang ulang tahun. Tu bulan ko. Bulan ko. Di bulan iko. Oh, di bulan iko, tapi ndak topiknyo, tanggalnyo ro. Tapi di bulan iko, oh, betul. Oh, soyong dan pas topik dan iko ko. Hah? Makasih banyak buatnyo kawan-kawan yang telah datang di ulang tahun den. Topik iko do, pas lo malam ko do. Mama pas ni sama apa? Weh, iko ndak apo guno? Ni ndak bulan iko nyo. Bulan sajo nyo. Ha, iko nyo bulan iko jo, malam ko jo dan duang eh. Mak malakang mah. Ha. Oh, iya. Ah, lah, lah. Suang mandu. Ado, ado mancis. Mancis, mancis. Deh. Mancis wak ndak buliah urang. Oh, ndak. Tuan rumah sodo, tuan rumah sodo. Mancis. Dek apo lah ndak buliah? Mancis awak? Ndak buliah doh. Oh, betul. Ulang tahun urang jan ikuik campur. Usak iduik awak ikuik. Oh, iyo, iyo. Usak iduik urang eh. Lah, mai, mai mancis tu. Capeklah ketek ah. Capek, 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 capek. Weh, talangkuik lah nak urang, urang. Iko sapo urang ko, amak ang? Sapo? Tu sapo tu? Kakaknyo jo. Kakak yang nomor barapo tu? Gadih deh. Gadih deh. Balaki tu. Coh, hah? Gadih deh, coh. Mamak apo banyak no akak kong. Weh. Den joleh pakak. Weh. Ti mano tu, Bang? Hah? Ti mano tu, Bang? Mano nang ancak sado mah. Ha, situlah kau tahu mah di. Jatuh turun tadi. Jatuh turun tadi. Alah, ah. Kalau turun, yo, Pak Haji, kau suruh turun. Oh, jadi kalau ulang tahun, baru ulang tahun tu, duo-duo pasang lilinnyo di. Oh, betul. Pas tu. Kikik kau mah di. Pas tu, gigi piwo lilin tu, eh. Ado panjang, ado pendek. Ha, uncung-uncung je, yo. Alah, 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 alah. Awas. Awas, hati-hati, Kak. Hitungan satu, dua, tiga, yo. Akak totop situ, akak totop, totop. Bantu adiak ko. Alah. Lah. Dokek. Dokek enek. Tiup. Tiup lilin. Tiup lilinnya. Dan juga. Alah, lepas, lepas. Alun lai, nak. Bismillahirrahmanirrahim. Ni, yang ulang tahun di bulan iko, niatkan dalam hati ni, ya Allah. Iko dan memeriahkan acara ulang tahun dan, ya Allah, panjangkanlah umur dan, ya Allah. Amin. Iya, ya. Murahkan razaki dan, ya Allah, sehatkanlah amak jo ayah dan, ya Allah, masukkanlah mereka dalam surga-Mu, ya Allah. Amin. Dalam hati wang mo. Iya. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, tiga. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita akan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan, wai! Wai! Hati dulu dah. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup, tiup, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang. Kalau aku tahu. Tahu, saya nak tiup dia. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Ucapkan. Selamat. Ini apa? Tiup lilin. Satu. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Tiup. Hore. Nah. Woi. Ambiak pisau, ambiak pisau. Potong, pisau, potong. Pisau. Kau duo, kau duo, ambiak gigi. Rizky, ambiak. Ah. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang. Awas, nak, awas, nak. Juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya. Satu. Sekarang juga, sekarang juga. Awas dulu, kakak, kakak, awas dulu. Sekarang juga. Potong kuenya. Dua setengah. Potong kuenya. Pandang ke depan. Potong kuenya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga. Sekarang juga. Tiga. Potong kuenya, potong. orang tua dari anak kita Rizky, ayo. Mana? Ayah, Kaduo, kaduo tu, amak. Kaduo tu. Sambil merayakan kaduo lah kami. Ayo, ayo, kaduo. Capeklah. Dapa-dapa juo. Yo, awak singkek padek. Awak singkek padek acara awak, capeklah. Ayah, capek ya. Oh, ya, Ayah Rizky, capek. Ah, kakaknyo lah jilek tangan ayuang nyo. Eh. Pogang kue ketek deh. Lah, Mak. Kanta deh. Tu tiok ulang tahun undang kami suok. Nak kan undang wang, urang laki tu undang. Hah? Ado laki ni, Bang? Kan laki kau ni? Alun lah. Alun lah. Oi. Insya Allah awak misi acara so. Selamat ya. Wang laki. Selamat lah nyong hantu. Ndak buliah nyabuik selamat deh. Oke, iko Ayah Rizky. Ayah. Ayah, ayah. Ontuo. Ontuo. Kami cu. Alah. Di hari ulang tahun iko. Iya, ulang tahun ka bapo, Kiki? Ka bapo? Yang bapo, Kak? Ka bapo, Ki? Yang ka bapo? Yang ka-11. 11, 11 tahun. Kalau dapa, bilo ulang tahun, ah? Bulan 8. Bulan 8, bulan Agus, ye. Oh. Tapi rayang jo kaduo, ye. Iko, ye. Oke. Rizky, tolong ambiak itu, nak. Kuenyo. Kuenyo dulu, nak, pakai sendok tu, sayang. Ah. Garpu, garpu. Kakak, kakak, nak garpu sendok tu. Itu je lah. Ah, itu je lah. Ayah, ayah, dokek, ya. Di hari spesialmu ini, kamu menyuapkan, eh, tunggu, tunggu, tunggu. Orang tua. Iko amaknyo. Amak, amak dulu. Iya, oke. Amak dulu, amak dulu, amak dulu, amak dulu. Ah, yang dokek. Geser dulu, adalah siapa nama, amak, siapa? Oke, Piwo, apaan dulu, bantu Piwo, karena aku ada urusan sebentar. Iya, boleh. Nah, ya, kita masuki acara yang kita tunggu-tunggu, acara suap-suapan, ya. Ndak buliah gara nak, ya, ko urang tuo awak. Inyo yang dokek ka awak, ya, yang mambolo awak. Sagodang ko nyo nak tapak kaki awak. Nah, sampai bolo, ya, sampai kini lah kelas 5. Nah, satu, Bunda, dokek Bunda. Nah, dua, tiga. Ha, ka ayah deh. Madok ka ayah. Iko ang bajaso juo ko nyo. Potongan capiti tu inyo jo. Untuak anak tu, takonang rumah dek tu. Kadang gigi ndak bapalua dek nyo. Ya, oke, sip. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, tiga. Dek sayang, eh. Amak lah sudah cako? Hah? Alah, alah. Amak dapa mano? Ah, kini tolong ayah suapin anak dulu. Ah, ayah suapin anak dulu. Ayo, boleh. Istimewa, boleh. Ayo, ayo, ayo. Suapin anak dulu. Siap-siap amak dapa samo ayah. Buliah juo. Berbagi awak malam ko, ye. Lah. Lah, satu, satu, dua, tiga. Makasih, terima kasih, sayang. Doakan anak cucu. Sukses, ya, cucu, sukses di kelak tumbuh dewasa nanti. Amin, ya Allah. Oke. Alah, selesai. Amak dapa? Alah. Iyo, iyo. Iko ndak ulang, iko siapa? Yalah. Tapi berbagi malam konco. Iyo, wak, iko siapo inyo ko? Ah? Adiaknyo. Adiaknyo. Suapin adiak, wak. Ah, suapin. Ah, dah. Ah, Rizky, suapin. Ah, ambiak. Cak lo godang ni, Ki. Ayolah, satu. Satu. Ah, bawa lilin. Oh, tibo di. Hei. Woi, wang tibo di dapua, wang bawa lilin. Dek mak, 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 nak, eh. Lilin lo, bai. Oh, kalau lilin, bai kan tabuang. Oh, sanda apa ko palilin, san? Alah. Alah, alah. Satu, awak nengok, awak nengok siko kamera, ayo. Komen, komen. Komen, komen, komen. Lah, komen kamera. Satu, dua, tiga. Ah, wak ang lai dapek suapin. Ah, dapek deh. Suapin, ah, Rizky. Suapin Rizky. Ah. Ambiak kue, ambiak, ambiak ciek nak. Ah, yang, kakak beradik lah dia. Iyo, iyo. Satu. Satu. Ah, satu. Satu, dua, tiga. Alun, ngango, ngango, ngango lo. Ah, satu, dua. Ah, tiga. Ah, tiga. Ah, tiga. Ah, paluak, saling bapaluak, saling bapaluak. Paluak, paluak, paluak. Hinggo kalian sampai tu, kalian paluak, paluak, bakawan. Paluak, bakawan. Ah. Masya Allah, luar biasa. Adiak konang abang, abang konang adiak, ye. Iko lah, leh, akeh tu. Eh, kau nak nio jua? Nak nio, awas, nak, awas, nak. Kami sayang, kami sayang, kami sayang, kami. Ah, tu dokek-dokek je tadinyo. Kami nak, kami nak. Dokek-dokek. Nah, suap ini. Suap lagi. Suap ini. Cak lo godang ni, Ki. Paralu sacik tu. Lah, satu. Satu. Ambiak lagi. Alah. Dua. Satu, dua, tiga. Tiga. Ah. Dek, Mak. Eh, muncuang nyo. Eh, nak, eh. Cubo wang cuang den. Muncuang paji tu cako. Sok lelok mo. Jan bagarah, serius. Iyo. Satu, dua. Lomak. Lomaknyo pulang. Lomak. Cubo kinjam pulang. Ah, iyo lomak, yo. Wang bopong kue tu, Bang. Hah? Alah, ruwai kue ulang tahun urang ko antu. Lah, selesai. Lah, terima kasih. Yang kini kami ucapkan selamat ulang tahun buat ananda kami Rizky. Mudah-mudahan kelak tumbuh dewasa nanti menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa, bangsa, serta agama. Amin, ya rabbal alamin. Woi, di hari ulang tahun ko, sonang ati waang? Iyo. Woi, Nco, ado bisik-bisik. Inyo nak malagu deh. Ah, luar. Hah? Ah, jadi, oh, jadi di hari spesial ko inyo nak malagu, buliah. Iyo. Lagu apo? Apo lagu, nak? Apo lagu, Ki? Ah, nak, ka bawah lah dulu, nak. Ah, lalu lalang di ateh ko, lah lelewo soro. Ah, mintak lagu Buyuang Tabuang ni. Lagu apo, nak? Kambia Cunduang. Kambia Cunduang? Iyo. Ha, lah. Tolong. Itu tapasang baju 75 kek den, Bang. Hah? Oh, luar biasa. Ini, apa titik namanya? Tengok, oke, ni, nah. Alah, nah. Setel nada tu. Oke, setel nada, jago lah. Oke, sip. Ya, di hari spesial ini, alah, alah, buliah. Meja aku buliah, kue. Iyo. Kau kan ibok lah, untuk kami dah ada. Oh, iyolah, ah, bola, bola, kau bola, bola. Ha. Nadanya tu. Wah, nada. Nada maji kau dulu. Cuba ketek dulu. Weh, tacokiak anak urang, Bang. Kalau makan kue, tacokiak lah, mak je. Den Al. Tolong, tolong, Pak. Tolong, tolong, Pak. Tolong, Pak. Tambah lagi. Tambah le. Rezeki. Tambah le. Hah? Dapek tambah le. Hah? Apo? Iko sapo namo Darni? Apo lagi? Oh, ndak ado napal doh nyo, cik tu apalnyo doh, bujang itu unduang asa napalnyo. Cik tu napalnyo ado le. Ah, ado le. Iyo. Yo, nak kau ni? Noken. Noken. Ado le rezeki. Apo le ya nyo? Nah, yang bapak tadi nak. Ayah, apo le lagu le ya? Minta gaya deh. Apo? Ndak ado ya? Hah? Kuda yang putih, kuda yang putih, pantun janda. Kuda yang mana Tuan senangi? Ni, soyang ni. Nadainyo je makin lempong, nada isar, nada isar kini, nadainyo. Usak namo awak tu. Yo, jadi nada awak. Cubo, cubo kita. Kuda yang lirik pantun janda. Nah, kuda yang mana, cubo? Pantun janda. Yo, cubo kita dulu, main tes nada awak. Dapek lagi? Yang mana? Mana? Cubo, cubo, Pak. Kuda yang putih. Kuda yang putih. Onde, onde, soi. Kuda yang putih. Soi, soi. Kuda yang putih. Alah. Wei, yang maraso awak nak, tolong diboloh. Diganggu kami deh. Kok dak aman ko doh. Tolong diboloh. Lah, siap. Dan bawa pulang ko, ah. Kalau peduli anak kalian. Lah, siap. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ulun, eh. Kuda yang mana? Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut panjang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut panjang. Siapo ka nak malamar jando, yang mano nak malamar tu? Cako bang sunat nak malamar jando tu nyo. Saminggu kalian sunat tu nak lamar jando lo kalian. Lopen botak dulu. Janda mana, janda mana? Kan cantik anak urang tu. Tuan saya mamudi lamar, mamudi jando lamar. Ni godang apo nyo? Kian nak tahu lagu tu. Nak kan? Minta piti ka ayah jo kau. Nak malamar jando lo tu. Ulang ya. Naik sepeda. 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 Naik sepeda, naik sepeda, mati lampu. Jalan terus, jalan terus, lambat sampainya. Ada janda, ada janda, Kampung Krukut, Kampung Krukut. Oke, terima kasih, Rizky. Rizky. Selamat ulang tahun ya. Iya, selamat ulang tahun. Semoga panjang umur. Dapat. Salam. Cium tu. Cium. Salah. Selamat ulang tahun, Nak. Nah, cok urang bapong, urang cenekong kan cenekong bapong kan. Nah. Oke, mudah-mudahan anda kini sehat selalu, murah rezeki, panjang umur, selalu taat terhadap perintah Allah Subhanahu wa Taala, patuh terhadap perintah kedua orang tua. Silakan, Nak. Iya. Turun. Ya. Baik, terima kasih. Usai sudah acara kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum. Alun. Alun, eh? Alun, eh, ya, Mak. Alun, eh? Oke, Nono kita. Ah, Nono. Ya. Ya, berikut kita coba dulu bergabung bersama Nono kita ataupun para pendukung dari Pusako Tua Kampar. Mira Purnama Sari. Iya. Nono. Hai, Ican imbau. Ican nak agunyo. Oke, silakan, Nono. Ican agu. Ya, silakan, Nono. Ah, yang itu aja lah. Ini yang besar. Oh, yang pakai tali. Kamu pilih yang mana? Sayang, sayang. Ini yang bertanya kenyong. Orang nak menjawab. Kamu suka yang mana? Takut megangnya. Eh, kamu ya. Manjo le kau. Takut megangnya ni. Ini sayang, ini sayang. Nonton ke bawah kok. Nah, coba. Kayak gimana megang mic-nya, Nak? Iya, kan kalau perempuan memang gitu megangnya. Ya, geli lah ya. Iya, kalau laki-laki jangan. Oh, gini megangnya. Iya. Oh, piwo nggak cocok-cocok banget. Paje ko mikrofon organ, sodo organ, abi bengkui deh. Iyo. Wong lagu ceneko nyak gigi tecocak siko. Iyo, tio. Mic yang di kami condo tujuh. Siga mah bilik ancu mirah. Ndak lo, den sakali ko bawa. Oke. Nampak tu? Den ni mic iko ni pogang mah. Tu yang potong di situ. Kan mirah jo tu. Papa. Iya, Nak. Jadi, jadi kau tu siko jadi urang ganteng, Nak. Kalau untuk malam iko jadi papa dan lain. Woi, woi, antu kalian kadundung bajabu. Papa. Hah? Biasanya kalau berdua itu, kalau bertiga itu yang ketiganya apa, Pak? Setan. Kalau ini mak setan. Oke. Amak, amak katuju dah, Amak, mah, paji batino ko malagu, yang beb kami ko malagu, Jayana atau Joantu? Jo Dayana atau jo setan? Ndak, mano banyak? Jo Dayana atau jo Buyuang Piwo? Ah, tabuang iyo. Pai, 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 pulang. Hah? Pai pulang? Iya, pai pulang. Bebeti, Bos. Main mic tu, Kak Dayan. Eh, tapi ndak kau nio dah. Cek, cek. Kau lah sudah suntik vaksin kau nyo? Hah? Alun lah. Hah? Alun lah. Ah, main mic tu. Banyak virus tu. Nak tolok dek corona aja tu dulu kau. Corona yang terinfeksi dek inyo, ya, ya? Iya, oke. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dongonyo, Pa. Ndak dongo, nak, mau tutuik lah acara ko, lah lolok nak ko mah. Ulang liak, ulang liak, nak. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asa saguru TK lo den di ate ko. Ya, yang ndak manjawab tu, pilih baliak ko lah, nak, ya. Jan le, doa ngajo lah nyo masuak angin, ya. Ndak masuak sarugo, yo. Hah? Masuak angin. Tapi ndak jawek deh, yang manjawek, baru masuak sarugo. Mungkin dek lah kantuk tu. Silakan, nak. Tu ngapo, Dayan? Malagu. Tapi bodoh. Ayo. Cubo pogang bapak. Amak tu suok bodoh, eh. Cubo pogang, ya. Hah? Pogang. Sini. Jan lah. Pogang. Mau lagu apa? Mau lagu apa, sayang? Oke. Papa. Ah. Pa. Pa. Den sangko baubah jadi kambiu, Papa sangko. Iya, tibo awok manjik, eh. Ya. Apo lagu awak, Mak? Iya, lagu apo, Mak? Lagu romantis, lagu bawok-bawok. Bawok awok, nak bawok-bawok dah. Den payah kalau dak, sajak dak pakai behel ko payah den. Oh, iya, iya. Nyo papa tu tibo ulin den behel cendoang, yo ancak lo deh cendoang. Untuk apo guno gigi bebehel? Ancak tu warna-warna tu ya? Kau buncu ubi balkon rumah lo, apo makan dek kondiok. Gigi bapagau. Iyo, jan condo piwu deh, Yan, gigi den. Oh, kalau gigi sayang sok canekenye, papa bae ko sok. Sakik doh, Pak. Ndak. Tunggu tangannyo. Sampai ndak kan? Ah. Apo ucap gole wong? Ah, gole ko. Oke, baik. Iya. Kami coba dulu berdua, berdua. Iya, Mak, iya, Mak. Kami mau cari itu, Mak. Pemain sirkus. Iya. Siapa aja? Tabalik. Oke, yuk. Ya. Siapa nomor lagu? Lagu. Tema brosur aja lah. Tema brosur lah kami. Entahlah, tema brosurnyo. Apo lagu gak ako? Hah? Bawuk-bawuk cako kan topeknyo den, bawuk-bawuk den. Wong dalam lah. Oke. Adio. Apo? Dek anak sayang, aduh, cek rancak sama tau, kak kami ngaji, ya, dicoba aja jadi. Eh, sorry lah, Cu. Apo dek sorry lo, Di? Bapo lo video cuma nyuden togak situ. Dek banyak sayang, kan aku sayang ka Adio, mah. Hoi, lah bakaco Cu nye. Dek mak sombong kau ni lo, yo, nak. Kek mano Cu bakaco? Kek pewok, kek kuali. Kek comin malah nak. Siapo dek Cu ni ko bontuak? Memang Acu, memang conek. Ko bontuak Acu memang ganteng jak dulu. Cu, Cu. Kalau di pasa, Cu, banyak ayak Cu, nak Cu, ko Cu. Oh, mak yo di sampai hati lo kalau. Cicak-cicak lo dek uang Acu, Cu. Oh, cicak-cicak lo, conek ko dek uang. Dek sombong kau lo, yo, di awas kau di. Apo lo awas? Emon kau kasih tu kuat tu. Hai gadih, ko mailah kau dulu. Sorry lah, Cu. Togaklah kau sampiang Ocu. Ocu adio kau cinta, cinta tanpa I love you, ko mailah kau dulu. Ocu adio kau buah kambiu. Banyak rumah deh, ndak perlu. Hai Acu, seri-seri sajo. Apo dia tu dia? Sakit dek jo, dek indak tagayo. Eh, mak, bong, bong, bong. Dek indak kanio untuk manimo cinto, sori, sori sajo. Pado dapek piaman jando. Mak, mak, sampai lo kau lembong ni mengikut yo ni. Eh, pado dapek piaman jando. Pado manjando lah, Cu. Leo beda kau lihat. Samalam-malam lagi, labiah malam manjando lagi. Indak, ah, lomak manjando leh. Dek, cayolah kau lagi. Oh, Cu, ndak samo jo urang lain tadi. Cu, kalau balaki lai ganteng, banyak pitih, ado Pajero. Ndak apo doh, Cu. Iko, alah buek leh, ha. Acu buok, acu itam, ha, deh. Oh, mak, baju pendek kau nak. Acu kolek, icu kaek, deh. Oh, mak, baju kau nak. Acu pendek, acu pesek, deh. Banyak leh. Acu buok, acu kolek, deh. Gaya kau dio memang ndak masuak. Sodo kambiu dikui dek bawok. Bilo saketek kau baawok-awok, angok kau busuak, bau ne kayu lapuak. Jan bangga lo kau, Lady. Acu, harum tu, Cu. Ni mak sayang. Iyo lah, saya dia. Harum kan? Kau main. Bangunlah dek Acu. Acu potong Acu aja pandai. Dek pandai je kalau mau baca. Cubolah, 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 cubolah. Gaya Ucu labiah kalewat. Mano tu? Muko bantuak antu palau. Oke, Mak. Kulik itam, bibirnyo ungu. Candal lingkawang, tasantrum lompuh. Mama yo di. Cinto den kau tulak, isuak dukun bertindak. Ado nan buek kau si jundai, sampai tagajai-gajai. Onde mah, mama. Iyo, ado yang dukun. Ye, ado yang dukun. No, di rentan. Wih. Wih, manjadi diri. Cubolah, cubolah. Tengok lah tengah malam besok. Hai gadih, ko mailah kau dulu. Togaklah kau sampiang Ocu. Ocu agiah kau cinta, cinta tanpa I love you, ko mailah kau dulu. Kalau ndak kau omuah, beko den tenju. Acu ndak, Bang? Omuah lo cubo tu. Pulang tadi. Hai Acu, seri-seri sajo. Hah? Saketek je, den ndak tagayo. Di apo den tu sayang? Den indak kanio untuk manimo cinto seri. Seri sajo, pado dapek piala tidua. Mak, mak, sombong kalian le, yo nang. Sombong kalian le. Bukan sombong, Cu. Aduh, Yun, bacomin lo, Cu, dulu. Cak mano, Cu, bacomin? Indak kan kau manyasal ka bawah pun tidak. Indak kan manyasal dek Yun, Cu, kalau wang ancak tu ndak ado pernah ado panyasalan dah, Cu. Oh, dek mah dia sampai ati kau manyuruah, ati emo lah kau lebih ka malam. Apo? Lawik malam lagi muka santai. Apo? Transfer piti. Ado kini muka santai. Aci kelek, aci itam. Ayo pendek. Aci busuak, aci buak. Nah. Oh, bun. Gaya kau nyo memang dama, suakono lo bawok selfie di pewok. Bilo saketek nyo baowok-owok, ongok kau busuak, baun sayak buok. Abung busuak, abung buok. Pendek, ah, yo pendek, pendek. Abung buok. Saya. Apo lah? Pipiu itam gigi ungu. Jondo eskavator. Sadang manyasal piwu je ko. Oh, tabaliak. Cinto den kau tulak, isuak dukun bertindak. Ado nan buek kau si jundai, sampai kau jatuah bonga. Cinto den kau tulak, isuak dukun bertindak. Den buek kau si jundai, sampai tagajai-gajai. Eh, cubolah, cubolah. Eh, temolah dia, jam 12 malam, beko sudah acara ko den santai. Eh, Pak Haji ko Tuhan, eh. Ndak kau le namo mano-mano dek Yen? Hah? Ndak kau le namo mano-mano dek Yen? Cu. Apo dek kau le manjawab lai? Ndak kau le namo-namo dek Yen? Dek Yen nan ka balaki tu. Dah, ndak kau le ka balaki, kau le ndak balaki jo Mak le. Hah? Sadarlah kau le, kau nang umur kau le 75. Dek Yen bapo, Bang? 16, bo. Yang, sayang. Apo, Yang? Cubo bayangkan, yo. Apo, ha, men bayang? Anak awak sabanyak ko. Oh, mak kau muta dek kau nyo kau. Tu, tu, mayang, ha. Oh, entah mano-mano nan godang, aso nak takonang dek Dayan tu, Dayang. Mak iyo, Dayan, oyanyo. Terus apo tu, yo, le? Anak awak siko, bapo urang siko, nak? Entah balimo, entah basaboleh, so patang, Yang. Oh, mak saboleh, nak. Ambiak klub bola kau. Tu iyo doh, iyo dio. Duduak, Nyek. Duduak, nak, duduak, nak. Kami ampek duduak, kami. Iyo, kami duduak. Kalau nak tagak duduak lah, nang. Ndak nampak urang balakang, eh. Salah. Urang balakang ndak nampak dek awak tu. Nyo ndak nengok ancak den, Dek. Mak muta ni nengok baju apo. Awak ancak ni nyanyi. Eh, sobek lah kau sewot kau nak ancak jo codo den, tapi ndak bisa kau doh. Alah 10 kali kau operasi plastik gagal towi tu, tu codo kau bontuk kau. Eh, ginjal biawak dek kau. Baginjal biawak tu? Apo kau ndak titonyong ka baju apuak tu, ah? Itu tu kau juo malulu ginjal biawak tu. Iyo, Puak. Berarti kau tukang operasi biawak tu? Hah? Den rumah sakik ni. Oh, tukang operasi tiap aji tu, ah. Kacau pakai guntiong ni, ha. Astagfirullahalazim. La ilaha illallah. Sayang, togak, Maaf ya, Mak, maaf ya, Mak. Talangsung dari tadi. Ya, memang Paji. Togak lah, Den, Paji sayang. Memang ceneko, maknyo ancak pi madak, tek. Jadi picik tangan deh, Yan, pakai perasaan lah. Ya, sayang, deh, Mak. Nanti dapek lah bini ceneko, Mak, saminggu tanden konyo, Mak. Apo saminggu lah? Ceneko. Acu, awak mampu ni, konek kojo. Adio, buek kopi dia. Nanti dulu, Bang. Ah, cuy. Kalau buek kopi kini dak sembarang-sembarang buek kopi dah, cuy. Apo dak betul dia? Ada uang, kopi dibikinkan. Kalau tak ada uang? Oyang. Oh, iya? Iya, cuy. Ada uang abang disayang? Acu. Hah? Cu. Kemano jo, cu? Iya, cu, disayang. Oh, cuma ilang-ilang tahu itu setan lo pulo. Ndak, abang nan acu nan ilang doh. Adiak tu tunggu uang nyolang. Ni payah dek gara-gara bulu mato anti badai den ko, cuma anti badai. Salah, ndak anti badai, Sanju. Ah. Anti pelakor. Anti pelakor? Iya. Iya, iya. Alah. Alah. Lah, kini alah salasai lagu den samo inyo, Mak. Amak lah balagu jo inyo lah. Apo lo kan lagu den jo Amak tu? Tu? Mamak lagu balaki duo, Mamak. Ah, bisa, Om, kalau di saat itu musiknya lebih samar-samar lagi, Om, ya. Samar-samar tu apo, Bang? Ah, bayang-bayang. Bayang-bayang tu, iya. Oh. Masalah kita kan bayang-bayang tu yang tobang-tobang kok, gitu, gitu. Tu layang-layang tu, Mak. Oh. Oke. Oh, lagu apo lai dia? Entahlah, tanyolah kek salai Mak tu, beko awak bongkar. Mak, lagu apo lai, Mak? Piwok suo samo inyo lai. Dia takuik dia digigik, eh, Cu. Ndak, inyo nak gigik lah jinak tu, di. Sajak dampai inyo timek batang saparo lah. Indak doh, sedangkan inyo je digigik, eh, sarawanyo suang, eh. Iyolah, apolagi tu deh, yang digigik kok. Cing. Miau, miau. Ah, nanyo, wow, wow. Kau duit je deh, dia jangan tengok. Amak. Nampak dek sayangnyo sarawanyo lah kuyak-kuyak, inyo tu manggigik itu. Eh, inyo manggigik tu. Den baju den mahal, beko digigik-gigik, eh, cabik-cabik. Wang gigik-gigiknyo nak yuang. Awak kan lah jinak manak, yuk. Dia jangan yang takuik deh. Oh, takuik. Oke. Ndak namak, namo namak takuik, mamak baduo malah gulak. Mak, lagu romantis kami leh. Mereka tu merejene lakau, aye, aye mereka sanang. Mereka tu merejene lakau, aye, aye mereka sanang. Hei, hei, mantap. Apo mukasuik? Kalau wang India cando tu ti goyang? Iyo, iko untung dek leto abal ketek ko sampat i pinggang inyo ko kupak kali. Lain aso dek den cako do pakai sompal lo, Cu. Mano sompal asli ko di? Original ko? Lain aso nampak den ngombang, ngombang ka sampiang. Bingung, kan si bingung. Oke, lain berikut di sebuah nomor lagu kami coba nomor lagu nomor Mira. Ya. Malam ini. Yes. Organ. Sodia. Topik. Oke, lagu apo, Mak? Sabik lah, Mak. Sabik, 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 capek, capek. Turun lah. Yo, yo, turun dah lah. Acu tu tiok kalau wang India tu, eh. Den ka situ, ocu komai hai. Tu, samo-samo macam itu, Mak. Dak pernah nonton film India tu, tu je. Nah, TV rumahnyo. Ndak kau. Inyo tu tiok baopon ndak balaki jo cu TV, ndak jo nawur. Balaki harus lah pernah TV. Den penonton uang cu. Kau penonton uang? Ndak tolok-tolok dek HP tu dong. Maaf. Dah tancap lah ngoli, Su. Apo lagu le Amak Dayen? Piti balanjo. Ayo, jelah, ye. Ah, iyolah, piti balanjo lah, piti balanjo tu, uang dalam, uang itu memang lagu rumah tangga. Lah, deal, yang tadi tu lah deal kan? Iyo. Ah, deal kan? Tadi kan deal. Yo. Iyolah. Ya, ya. Sebuah nomor lagu, Piti Balanjo, kami sama-sama bersama. Sasak ongok den, Yang. Apa, Yang? Sasak ongok den, Yang. Oh, lu ni sasak ongok. Mak badan nan sorak tu. Payah tu si Piti. Memang payah, Yang. Tunggu, kalau ndak juo lah, kalau ndak tu ndak diundang kami, sok ndak dapek ojak alih. Ini kau sajak tampil baru malam kau, kau tahu kami boleh. Serius? Ya, serius. Makasih, Papa. Samo, Nak. Tuh, cukup nituin. Ikut ocu. Kalau wang batino ko harus patuh terhadap lah. Laki? Laki makan dagiang, bini makan tu. Oh, dak iso doh, Cu. Seharusnyo den makan dagiang, ocu nan makan tu tu. Ai. Yang jadi pemimpin rumah tanggo tu siapo? Acu. Jadi yang ngajo di rumah tu. Den maikuik pemimpin tu tio kalau makan dagiang, loki makan dagiang tu den. Jadi kalau apo yang disuruh dek pemimpin ikuik awak tu indak? Oh, kalau jalan yang buruak tapaso ndak den ikuik ndak, Cu? Itu ndak bajalan tu, masalah makan tu ndak bajalan tu. Iyo, jalan yang buruak, Cu, suruh den makan tulang, Cu, kotong den kuciang. Liak obeh dek kau. Koleng kucong. Yang tolok makan tulang obeh dek acunyo. Apo? Iwok. Tapi itu paja tu sodo sansai itu di. Itu tio. Ha? Wah. Acu samo den jo inyo. Sayang. Sayang. Jan dongek. Maafkan, sayang. Jan pogang den. Apakah kita bercerai malam ini? Oke. Siap den nyo. Apakah aku mencari penggantimu? Piwu, tolok kau bala babini jo den. Hah? Den ndak jo tolok den doh. Samo. Kalau indak picayo, aculah nan balanjo. Boban den lah boyek, kau tambah juo. Boban mano ju nan boyek dek ocu? Apo kan indak dio? Boyek lah boban den, Cu. Boyek lah, Cu, leh. Boyek den, leh. Sudah kena cubo. Ocu bapikia bagaimana kau ni pakai ancak, bagolang ancak, contoh apo kalau pakai anju ancak. Kau ni dia kau tu kalau nak memasak, bagodak, bajalan. Iya, aku sayang. Kau masih gadis atau sudah janda? Baik katakan. Den sobek tadi jan babantah, alah sagitu, senjang itu jo romantis awaknyo. Ah, iya, iya. Ulang, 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 ulang. Sadi sajo. Oke. Kau bakaredit sarato bajulo-julo, wak jo tanah sokok, bilah piti dek kau sodo. Kok ndak bakaredit, dek indak kan kayo, piti julo-julo, pandai dek mintu juo. Jan kau patuih kan salewo uang gilo. Hei, apo uang gilo lo den tuin? Anyo arato mintu lah kau, Cai. Hah? Ocu uang ndak manai uang. Tu? Untung, apo kau mintak jo, piti banyak-banyak. Wajarnyo cu den ancak lo cando amak-amak tu tengok golangnyo, tangannyo kuniang-kuniang sodo ha. Sampai ka jibak-jibak. Tangan kau nak kuniang-kuniang lah kau. Kuang godang. Den nak sagodang apo doh? Godang apo? Sagodang batu apo doh, batu akik. Hah? Akik. Godang tu akik. Oh, ayolah, nah, cubo lin ko. Sabar kamu, ah. Sasar, sasar abang dia. Sasar. Acu sudah tu, Tio. Ndak doh, sayang. Padahal den ancak untuak sapo? Untuak den. Den bagaya untuak sapo, Cu? Untuak uang. Hah? Nak, aponyo dia tu? Den ancak untuak sapo? Untuak den. Den babodak untuak sapo? Untuak uang. Untuak laki uang, Cu. Iyo, betul tu. Ndak untuak laki den doh. Kau nak bodak. Laki uang tu dibayia den balanjo tau, eh. Ah, samo je di, bini. Den balaki aso dak balaki je nyo, Cek. Cek. Apo? Apo tu? Namo den balaki di umah tu nyo. Samo den. Tapi aso manjando den. Amo samo den, samo manduda so. Awak pulang tangkau tu. Aco pado maikuik den yang tahu ajo. Hanyo namo awak laki bini tu maikuik di. Nah, kan tu je. Kalau indak picayo, aculah nan balanjo. Boban den lah boe kau tambah juo. Saiyo satido di rumah tanggo. So sweet, tepuk tangan ciek lu, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, makasih. Samo. Nah, Piwu, kia. Ah, nah, oke, baik. Terima kasih kembali buatnya rekan kita. Ya. Siapa? Konco, konco. Piwol. Ya, Bung Hadi, kita coba dulu bergabung dalam tembang kali mendatang. Ya, terima kasih. Kami istirahat dulu ya, Mak. Ya, Mak, kami mau urus kakak kami lu. Beko, si tumbuk kami liak. Ya. Kemana, Mak, tu? Babisiak aja, nah. Monitor, monitor, monitor. Makasih. Ya. Bersama Bung Hadisan. Cek satu. Oke, baik ya, terima kasih ya buatnya, rekan saya tadi yang sudah perform berduet ya bersama Mira Marsha dan juga Yung Tabung. Oke, baik, salam buatnya saudara kita dari Payakumbuah yang tengah on air sekarang. Ya, terimalah satu tembang Minang dari kami. Berikut satu tembang dari Fauzana, Janji ka Janji Nanti ka Nanti. Ya, kembali. Oke, baik, demikian tadi satu tembang Minang darinya Fauzana, Janji ka Janji, Nanti ka Nanti. Oke, baik, untuk selanjutnya kembali tembang Wacu kita akan hadirkan di sini. Berikut satu tembang, ya, cukup lama sekali ya. Lagu dipopulerkan oleh Erni Maharani, Sungai Kampau. kembali satu tembang dari Erni Maharani, Sungai Kampau. Oke, baik, demikian tadi ya, dua buah tembang yang telah berlalu bersama saya sendiri. Untuk berikut ini kembali buatnya Yung Piwo. Ya baik, terima kasih buat Adi Chan ya, yang telah menentukan dua tembang. Dangdut. Ah, bolo-bolo anak tu. Ah, tan eh. Akak wang, baliak lah. Amak ndak juo baliak lah. Allah. Nan sangko amak pulo. Alun juo baliak lah. Neh, lai dia. Kau ndak lagu Minang tu. Lagu Minang ni. Apo lagu lo, Mak? Ah, capek. Apo lagu, Mak? Apo jo lah, ndak ado lagu apo jo lah, ado konang jo lah. Edo, Bodo. Hei. Urusan Bodo nampak. Buyuang kito ansur-ansur pulang. Dek ndak ado tabuang ko doh. Tabuang kamari lu. Kamari. Baduo awak. Hah? Ambiak lah, ambiak lah. Awak punyo ko nyo. Minta ikuik kono tu. Weh, mak eh. Wang Aguang, Chan. Wai, Chan nak lagunyo, yo. Wai, Chan nak lagu ah. Lah, lah, ya, ya. Masih kembali bergabung bersama Pusako Tua Kampar, Kampar. FM manajemennya buat Anda. Iya. Iya, kalau berikut sebuah nomor lagu, apo di apo hiburan di ateh? Nyo banyak nan nyo, urang siko patabuang. Nak nyo apo? Ndak, urang siko patabuang. Ndak ah. Ndak inyo. Kalau pada anu, nak kan pulang, lah pulang lah. Eh, ndak ah. Salah awak tu. Yang tinggi-tinggi. Urang siko panonton. Oh, panonton. Nah, patabuang. Lagu apo, Mak? Ah, tanyo ka Mak tu. Amak yang suduik tu, kalau lagu apo, apo lagu apo, Kak? Pulang ka Jando. Ah, Pulang ka Jando. Pulang ka Jando. Tu apo kek inyo ka tunjuak? Tu apo dia yang lo ka tunjuak? Pulang ka Jando tu. Kalau elok kan eh. Jan sabun ki iyur ko yo. Hah? Babini duo. Tigo. Babini tigo. Ah, babini duonyo. Bini tigo. Cayolah. Kau bangikek deyen. Cayolah. Kau boncikek deyen. Cayolah. Iyo, di ateh speaker, di ateh speaker, anak. Iyo, turun enak, yo. Bekok tumbang, tempiak tengah. Konai koniong, bongkak lutuik. Ah, iya. Iya. Lah, lagu apo, Pak? Jadi iyo kah? Yang minta di amak jako. Ah, iyalah, iyalah. Lah, mainkan, Zul. DJ Zul kita. Babini. Pacar tamu. Si. Yo, ancak dah. Tawi, tawi. Iya, iya, iya. Yeha. Goyang apo, eh? Lampu di sana. itu pulo waang ko. Indak ado panyababnyo. Apo dek panyabab, panyabab waang sajo. Apo dek yen tasora ambo. Apo dek tasora dek waang pulo. Kalau waang dek waang pulo. Apo dek waang ko, ijan waang bacaco-caco. Elok dek yen ontok sajo. Kalau ontok tang di siko. Kalau dek yen kambiu mudo. Ijan dipulin haroto waang ko. Kalau inyo maimbau dek yen siko. Banyak uzur pati kosong gini. Elok dek yen pilin sajo. Itu punyo inyo. Dek punyo inyo ambiak sadonyo. Siapo nan manyuruah maambiak iko? Yang manyuruah indak ado. Kalau ndak ado, mangapo waang ambiak juo? Dek yen awi. Kalau awi kan ado iko. Itu sojuak iko tido. Apo beda sojuak jo tido? Kalau iko banyak gizinyo. Iko agak payah mangkuinyo. Itu inyo inak-inaknyo. Apo dah cini? Itu inyo inak-inaknyo, inak-inaknyo. Inak, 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 inak. Nak manyo, Mang. Apo IG, Ang? Hah? ID? Nak ID IG, Ang. ID nonton. Ang pakai TikTok ndak? Ndak. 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 Patik lah. Ang pakai IG, Ang, ndak? Ndak. Ndak. Twitter? Hah? Twitter lah hidup. WA? Ndak juo. Facebook? Ndak juo. Ndak juo, nah? Ndak. Parah. Oke, Mak, lah salah lagu kami bini duo. Apo lai, Mak? Kiek ka Mak Bodu kami lo ka bulu pintan wang ko kami dulu. Kalau ndak pan? Nami si Mak lah. Berarti kau main pentas awak? Kami duk kami sorry lah kan. Lagu kiek penonton kami baduo wang ko lah. Apo lagu lah, Mak? Nyo kalau ni bisa omong bacito kami nyo. Artinyo apo yang lain nyo sombong. Yang ndak pan ndak dah. Ah, Mak, apo lagu macam, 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 ah. Lagu apo, Mak? Atut. Kocak lu sani jelema lu. Iyo. Nyo kenal ado lu mangancak ampak tu. Tu kocak le tu. Izul. Iyo, oke. Tolong balo pang Izul. Nah, ndak ado lagu lai, Mak, baliak kami lai. Iyo. Nah, tapi lah kalau request dah. Apo? Oh, iyo, iyo. Oh, jan dulin inyo. Memang nak kan kami memang nak kan dulin, nampak. Lah lawik malam ko. Iyo. Ah, tuan rumah ado yang malagu samo kami mo. Ah, Ayah Rizky. Ayah Rizky mo, cu, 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 cu. Ah, Ayah Rizky. Ana. Rizky, tolong. Siapa lah? Siapa nama dia? Ayah Rizky, tolong kemari. Tolong abang manyanyi. Manyanyinyo samo kami. Oke. Ndak ado kalian nak malagu samo kami? Malu? Ko kan acara ko. Antok yo. Aponyo kak tu? Dian. Dian. Tuan rumah siapo? Dian. Dian. Oh, Dian. Oh. Ah, siapo, Yan, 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 Yan. Siapo, Yan? Tak izin kau, ka ayah lu, ka abang kau, ka Yan lagu, ka laki kau, ka siapo lah? Israel lah kau. Capek, Yan, Yan, capek. Dian, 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 Dian. Macam mana nang Dian? Capek lah, ndak apo, Jol? Ha, ah, Dian. Bilo tu pas mental acara ma awak ma, acara ma awak, sokan awak deh. Jak tadi nak malagu nampak ni, cuy. Tu mana aku main? Ha, dah, ya, Dian, inilah Dian. Jak. Malu den denyo. Malu den nampak bapak ka lain. Ha, malu den nampak ye. Mentenju kau goyan. Bapak ka awak. Lah, lah. Maklum lah, lah tuo. Woi, nyo kini nampak dek casing nan caknyo. Yang di dalam lo uzur. Siapo den? Oh. Mak, mak, mak. Tapi imbau apak yo ko dek tu. Dian maimbau den apak cako kan? Iyo, Yan. Le. Mak, ndak lo bang lah kotong lo den pokak. Mak, parah Dian ko. Lah, sobek ka bang tu lo. Lagu apo lagi? Apo lagu dah? Banyak bunga di, banyak bunga di kumbang. Ha, woi, banyak bunga di taman. Ah, lagu apo, Dian? Lagu apo? Ya, sambil cek, Dian mancek lagu. Informasi sama operator kita. Iya. Banyak buah kambiak kolek. Hari, hari, hari. Kau lah. Lah, lopetnya bukan formasi baru. Kalau ancak-ancak dia, lamo-lamo ni Zul cubo kami minta tu. Samini laju. Sudah tu. Ndak, lagunyo ni kan ndak biaso di bong dek Zul. Cayo ndak. Ndak lah terkonang leh. Ian. Muko kau. Baso nan si amak pulang baso mah kau. Baso apo amak pulang baso ye? Nyo bajanji tu paling sate mah mak ni. Ndak ado judul. Lagu Ikan Dalam Kolam bisa? Ndak biaso dah Ikan Dalam Kolam. Ikan dalam tobek lah. Ndak ikan dalam kolam, dalam tobek lah kau. Ya. Jan malu, awak siko acu kami, hidian kami siko mangawal. Iyo, kami siko. Sapo nan golak dian kami. Sapo nan manggolak-golak dian kami lai ko. Ah. Apolah awak lari? Eh, ndak. Ndak, lagu lah. Cek. Tu dia Ian yang lari, yang. Bila. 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 Nah, yang situ. Bila. Nah, bila. Bila. Belum. Ah, ya. Bila. Bila ingin. Bila ingin melihat ikan. Topok kaki penonton. Di dalam, di dalam. Di dalam kolam. Cak suaro ni malu tu. Tenangkan dulu airnya. Sebening kaca. Masya Allah. Bila. Bila mata tertuju pada bujang pendiam. Asik. Caranya. Caranya tak sama menggoda. Lansia parah. Duda, duda, duda. Duda lansia. Duda lansia. Rancak suaro deh. Amun nang suaro inyo pado suaro biru leh. Kan iyo juo, pado suaro mirah. Lah. Oh ya, cok, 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 cok. Iko parah joget ko. Minum bir cako ko. Woi. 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 Dongo yo, dongo. Woi, iko berita minuman. Dongo yo. Tadi malu-malu, malu dan bang nyeti. Atau mulai musik ya. Bisa masuk musik tu. Caranya sama menggoda duda lansia. Masuk musik. Memang lah. Parah. Asik, lanjut. Oke, masuk dia. Dari, dari, dari. Boleh. Jangan terganggu. Janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia sungguh Ya salam. Ya salam. Insya Allah, la, la, la. Pak jadi ijak. Ya, ya. iko tu nan mahal. Kaca. Oh, ulang. Yang enek cako, ulang liak. Weh, weh. Betul, yang enek cako. Wak ambek coni dia nak kon. Bila ini di dalam. Sebening kaca. Sebening kaca. Lah, lah. Otak dia, Dian, tunggu dulu, Dian, sabar. Nah, Dian pakai ral, ingin melihat ikan di dalam kolam. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Nah, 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 nah. Ah, cubo tabuang buek. Yang enek cako. Bila, Dian, langsung, Dian. Bila Israel. Weh. Bila ingin tua gapat. Di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila Mau baliak ulang. Masuk. Kaca. Angik langsung, Nenang. Kaca. Weh, angik. Bila ingin melihat ikan. Kalau kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Weh, cadang kipe ko, Yan. Cano, kalau cano tu lagu ko, Yan. Mainkan. Bila tua, Dian, tua gampak. Biar. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, cara kakasa menggoda darah lincah. Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum, senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Kalau, santai. Kalau tandanya hatinya mau. Ya, siap. Mana pendukungnya, Dian? Ya, 9722. Kloter Dian. Oke, cara votingnya kenapa? 9722, kirim ke 7288. Terima kasih. Kirim ke Lubang Bonca. Mana? Kirim ke mana? Baik. Gonduang, gonduang. Ah, kirim ke Gonduang, terima kasih. Tambah lagi. Ya, ini lagu kedua. Gonduang. Tambo, Yan. Tambo. Apa, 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 apa? Ah, imbau yang kawan Dian. Ya, siapa? Siapa? Bunda, Bunda. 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 Bunda siapa? Bunda. Siapa nama Bunda tu? Darni. Siapa? Darni. Siapa? Darni. Ah, balas. Darni. Jadinya mimbau, ayo, usaha. Ah, cubo imbau. Darni je. Bunda. Ah, ya Bunda, mimbau Darni. Bunda. Eh, Bunda. Itu, Tia, macam mana tu dia, Bunda? Eh, Epa, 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 Epa. Oh. Epa lah. Epa, Epa. Darni yo juo. Epa yo juo. Epa? Darni samo Epa. Capeklah. Capeklah, ya. Darni. Alah, mau geno. Lah, mau geno, geno masuk anu tu? Bungkuk. Oh, susu bungkuk. Kalau geno tu apo? Lamo gaya. Oh, lamo gaya. So, nak tak tantu urang lamo sapungguk ka batang babi awak. Sepo golak lu, malah hampir golak. Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar dulu dengan tenang. Tambah lah, Yan. Duit bisa juo. Duit lah, Yan. Duit. Lagu song bisa juo, duit bisa juo. Sama abang tu. Ah, malu sorang deh. Duit sama den. Itu sama siapa tu, Mak? Apo lagu ke iyo? Minta lagu aponyo, Dian? Ah, apo? Eh. Nah. Nah. Nah, lagu apo? Apo lagu, Yan? Nah. Tiara nyo, lagu Tiara nyo, nyo Tiara amat. Tiara, waktu itu kita ketemu ladang boncang. Tiara, waktu itu boti kau gigi dek lintah. Malai kau malola-lola mango jodoh ke saya, sampai kau tiba latos kodaya. Oke. Apo lagu, Yan? Apo jo lah. Apo jo lah. Duet, duet samo Abung, yo. Nah, lagu yang dapek Yan, lagu duet apo? Ah, Bapayuang Daun Pisang ko. Atau apo tu? Untuang Cubungkang ko. Lagu Arifnyo mak tu. Arif Samatuang. Arif Sapungguak. Ini cok, Zul. Iyo, apo lagu? Ndak ka mungkin putar-putar ku yo dari kau, eh. Wak nak main organ den kau nyantam. Eh, itu, ang. Tu apo kan diputar di Zul, ndak ado request lagu, ah. Apolah, apolah. Permintaan, ah. Apolah. Ah, awak ko apolah kan? Awak ko apolah kan, nyinyinyo? Kalau urang Sapungguak, awak ko apolah kan, nye? Nya. Ah, wak ngapo pandang? Wak ngapo? Nan talita. Nan talita lagu tu siapo? Nan talita, talalailala. Nan bak kacang. Dah, apo lagu acu tu? Manjalang junjung. Lagu acu tu dah. Tu apo tu? Lagu wang. Tu apo tu lagu ni, Jan? Nah, silakan. Nah, kan si Ian runtuah. Ah, dapek, nah, dapek doh, Pak, nyo. Surang. Ndak dapek, nah, Pak. Lagu apo, nah? Lagu apo lah, apo namo tu? Apo, Cang? Arek, jan tinggi-tinggi. Arek-arek lungga-lungga bisa? Ah, ah. Ndak juo doh. Lah, apo, ya? Apo tu, Jan? Eh, Pak Jeko. Eh, sabar sanak. Den ha, kalau enggak, ha. Bagaimana? Apo? Baik, abang. Aponyo? Heboh. Wih, ndai tu lanang, eh. Kalau cinta sudah direkayasa, banyak bocah disulamnya dewasa. Nah. Ah, janganlah dulu. Kau tu jam 2 ini. Rekayasa cinta tu. Rekayasa cinta. Cak tadi cak lagu. Apo diituang pasipak antu? Ayo pulo. Wangi ka topik dang. Woi, sapi ini, jan, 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 jan. Cu ya, sapi ini, cu ya. Cu. Eh, cucang ah. Woi, Yan. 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 Oke. Woi. Lah main. Oke. Masuk dia kau dah. Kau kukuyak mi kau deh. Alah. Oke. Iya. Terima kasih buat Nidian. Epa? Hah? Lanjut ka mano, Pa? Kau ini mele ni lancung kau. Epa? Capek nak? Hah? Capek dia nak papa? Capek nak? Jan lepas papa marah nak, nak. Papa lanting kamu nanti nak. Cepatlah nak. Oke, terima kasih buat tuan rumah kita. Kita coba dulu bergabung bersama si cantik kita. Ya, bersama Miss Nono. Berubah Power Rangers. Ko Power Rangers tino dan jantan. Waki ko bajaki jaci, waki, waki, wai. Waki, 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 wai. Oke, silakan, Bro. Lah cukuik umua, lagu Naruto. Waci ko pancing kecap waci wai. Waci, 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 wai. Wai. Nak salang lah, tahu imang nak salah. Nak salah, nak salah. Papa, sakali le, Pa. Sakali le. Berubah Papa lu, Nak? Iya. Waci ko pancing, waci, waci, wai. Waci, waci, toki, kudaki, wai. Atur, wai. Berubah. Nyo apo yang diatur tu? Nyo sobek lah, lelok je pakai emosi. Cubo tenang, tenang. Wai. Ah, ulang liak, dia langgar atinyo. Cubo ulang liak. Wai. Pamanih. Oke, sebelum kita bergabung kembali, kalian bisa baseling ide dalam beberapa tembang pendatang, tentunya bersama Pusako Tuo Kampar ya. Kita kembali di sini. Ya. Oh, ganti sip. Saya coba selingi kembali dalam tembang dangdut Minang di sini. Kali ini satu tembang kita coba ya. Kita berkolaborasi. Spesial buat tuan rumah yang lagi berbahagia di malam hari ini. Ayo, berangkat. Lah cukuik umua. Bersama-sama kita kembali. Baik, untuk lagu berikut masih satu tembang yang kembali di sini saya coba hadirkan. Sebelum kembali nantinya bersama rekan-rekannya di sini, kali ini masih tembang-tembang dangdut bidang yang saya coba hadirkan. Kita sekali lagi dari lagu-lagunya Fauzana. Masih kita hibur ya buat yang masih setia bersama Pusako Tuo Kampar di sini. Iya, masih banyak yang bertahan. Kali ini satu lagunya kembali kita coba selingi. Oke, berangkat. Satu lagunya kembali di sini. Tungkek mambawa rambang, kembali kita hadirkan di sini. Tentunya untuk menghibur tuan rumah dan juga hadirin ya. Ya, masih satu tembang yang kembali di sini. Ado request di bawah tu kayaknya. Lagu aco ko, lagu dangdut ko, lagu Minang ko. Yang di teras tu. Banyak sebelah situ nampak lah, jadi kek nan banyak batanyo. Hah? Minang ko. Hah? Alah, Lena. Nyusia den batanyo cako. Aco Tabuang, lagu India suwe eh. Kalau lagu India bodoh dan samo Aco Tabuang. Ya, masih kita terbangkan kembali. Ya, sebelum lagu India, nanti saya duet sama Aco Tabuang. Kalau Piwo, joleh dak isa dah. Kali ini masih lagu-lagu Minang ya di sini, Minang ko, Minang ko. Arek Lungga berangkat. Sabar lah, Wo. bersama Cipiwo. Tinggal berlagu buat Anda semuanya. Ya, kita persilakan kembali buat nyawo Piwo. Buat kita semuanya. Iya, terima kasih buat Mira Purnamasari. Arek-arek lungga-lungga. Oi, kain. Sangkuik ko. Di lembab dulu ko. Epa, malagu? Ndak. Lagu lah nang. Dah tengok nang elok. Nyebok lah ka baliak anak kalian nang. Tahan aja dah mak aru nonton ni. Iyo, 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 iyo. Ya, masih bersama Pusako Tuo Kampar. Dengan kolaborasi. Hey. Tung keripik. Tung keripik, ahai tulang bawang. Kalau adek keridit, abang yang bayar utang. Tung keripik, ahai tulang balang. Kalau tabung yang gigit, gosok gigi dek Musa rebutan. Sungguh mati aku jadi penasaran, sampai mati pun akan ku perjuangkan. Memangnya dia yang paling manis di antara gadis yang manis. Aku pun tak menjadi heran kalau dia jadi rebutan. Kalau belum bisa aku mendapatkan gadis manis yang menjadi rebutan, sampai mati pun akan ku perjuangkan, sampai mati pun akan ku perjuangkan. Tahu je lah, Zul. Jaleh. Kalau ndak macam tu, ndak kan galak urang dong. Kalau ndak serius tu. Kalau serius tu. Aha. Ah, iya. Semua orang gila padanya. Semua orang berlomba-lomba untuk Tabuang, tabuang. Terakhir. Sosok no. Kalau lagu apo, Loma tu? Lagu apo tu? Kacang Sekobek. Loma, Kacang Sekobek. Yang kocak apo? ABG, apo? ABG. ABG. Ya, kami coba tembang pamungkas ya. Ya, bersama Pusako Tuo Kampar. Dapatkannya Ardi. Oh, Bangkinang.